Un ganador ha compartido el primer premio de Milonga hace muy poco tiempo en juvenil y le agradecemos que esté aquí otra vez un viejo amigo de las noches de milongueros, Manolo. Manolo y Coca nos van a bailar una milonga, la cicatriz, esas que dejaban grande en la cara porque uno bailaba mucho con una chica, ¿no? Manolo y Coca, adelante Manolo, te felicitamos, ¿eh? El mundo fui recorriendo
y morena tentadora, pero como en la Argentina no he visto tan seductora. Hello everyone, and welcome to Bridge to the Tango video. This is the Argentine Masters series, and today we're here with Manolo and Coca to dance the Milonga. The Milonga is one of the different varieties of Argentine social dance, and it is a very particular dance that harkens back to the more antique tango. The music is faster, and we have a great pleasure to be with some very fantastic milongueros whose specialty is the Milonga. So, without further ado, gracias. Esta es una corrida muy sencillita. This is an easy corrida. Que el hombre se desplaza acompañándole a la dama con su pecho y con sus brazos, dándole la cadencia. When the man does this step, he leads with his chest and with his arms, and he gives her the cadence in the music. Yo la voy a hacer 2 o 3 veces para que ustedes la vean bien y se las voy a explicar. I'll do it a few more times so that you can see it well. Salimos con el izquierdo y vamos en corrida y acompañamos a la dama y acompañamos a la dama. He said we begin in corrida, we go out on the side of our partner, and we accompany her with our feet and with our chest. Otra vez la vamos a hacer. Ustedes observen como yo con el cuerpo la llevo a la dama y con este brazo, con mi brazo derecho la acompaño. He'd like you to watch closely how he leads with his chest and with his arm. This is a very simple step, but it's about the lead and follow. Ahora vamos a hacer una corrida con un cambio de pie y cambio de frente. ¿Sí? Permiso. Now we're going to do a corrida with a change of face and a traspié or a change of foot. Ahora le voy a indicar cómo es la marca. And now I'd like to show you how the lead is. La milonga pretende ser una música alegre. Hay que ponerle mucho compás, The Milonga is a mucha happy dance, emoción. and you have to put a lot of emotion and feeling into it. Observen, por favor. Fíjense que uno le pone todo acá, ¿ves? Watch. Y acá cambiamos de frente. I put all myself into this, Yo la change llevo my acá. front, I bring her over La here, traigo a mí. now I bring her over here. ¿Se dan cuenta que vamos cambiando el frente? And you see that we're changing the face, changing our front. Ahora la cámara me va a marcar de atrás. De cualquier manera, mírelo, que le puede ser útil. Now I'll show you from the other side so you can see it, it'll be useful for you. Ahora vamos a hacer unas corriditas con cambio de frente que hay que ponerle mucho compás y mucha emoción. Fíjense. Now we're going to do a corrida where we change the face. And you have to put a lot of emotion and rhythm into it.
Ahora les voy a enseñar el marque. Observen cómo yo la llevo con el cuerpo, como es una tendencia de toda mi milonga, que hay que acompañarla con el cuerpo, el compás de la música. Now I'd like to show you how to lead this step, and please observe me because this is a characteristic of all of my milonga, how I lead with my torso as well as with my arms. Fíjense, por favor. Watch, ¿Okay? please. Acá cambiamos de frente. Here, Cambiamos. I change my face. Acá la llevo con el brazo derecho y el brazo izquierdo. And here, when I make the change, I lead with my arms, right and left. A lo mejor les sirve mirarme de atrás, fíjense. Maybe it's better that you look at me from behind. Watch, please. Ahora vamos a hacer una corrida, pero cambiando también de lugar. En vez de ir por el lado izquierdo, vamos a ir también por el lado derecho, después por el lado izquierdo. Pero siempre poniéndole compás y poniéndole emoción a lo que hacemos. Si no, la milonga no tiene vida. So this time I'm going to demonstrate a corrida that changes sides of my partner. And he reminds us that we always have to put compás, which is rhythm, and emotion into our milonga. Ahora le voy a indicar cómo se marca esta. And now I'd like to tell you about the lead of this step. Siempre hay que aprender a aplicar el cuerpo y los dos brazos acompañan, los dos brazos marcan. So the lead begins in your body, but then you lead with both arms. Observen, por favor. Observe me, please. Vamos acá y ahí nos pasamos al otro lado. We go this Y ahí way, nos pasamos. Es facilísimo. Vamos con el pie izquierdo and y I yo la change llevo, sides. It's easy. la llevo acá y la llevo acá. Observen, yo le hago bien acá. ¿Ven? He's showing you how he leads with his arms. Si te sirve, fíjense de atrás. Ahí va. Watch from the back. Ahora le voy a enseñar unos giros a la izquierda. Cuando voy hacia la cámara voy girando hacia la izquierda y cuando vuelvo giro hacia la derecha. Here are some walking steps. As I move towards the camera, I'm going to turn to the left. And as I move back away from the camera, I'm going to turn to the right. Yo le voy a dar más detalles, por favor. And then I'll give you more details. A mí en estas corridas, en estas caminadas girando, me gustan los pasos largos y marcando el compás. Me parece que queda más lindo, más elegante. I like long steps, and when you feel the music really well and you dance the beat with your feet, it becomes very elegant. Fíjense este detalle. Watch Hagan this esta detail rapidez. right there. Largo, los pasos largos, ¿ven? And Los I like pasos to have the largos, ¿ven? steps long. Ahora les voy a mostrar todos estos pasitos que yo hice, estas caminadas, estas corridas. Las voy a hacer bailando y voy a tratar de engarzarlas unas con otras a través de corriditas. And now I'm going to dance for you in the music, and I'm going to try and put all of these steps that you just learned in these walking steps that you just learned. Y si hago algo de que todavía no lo enseñé, va de regalo y pido disculpas porque lo hice en ese momento, porque lo sentí así. And if I dance something that you haven't seen, I ask your forgiveness, but it's because I'm dancing and I feel it in the moment that I'm dancing the music. Porque en definitiva estamos bailando, nada más. Because we're dancing, nothing more. Thank you. La música.
enseñar una hermosa corridita que hace Manolo, vendría a ser algo así como una, no digo una creación. Now I'd like to teach you some steps that are really Manolo's corriditas, which are little corridas. No digo que es una creación porque a mí me la enseñó hace muchos años, cuando tenía 15, 18 años, me la enseñó un gran bailarín refinado. It's not exactly an invention of mine because I learned it when I was 15 years old from a great dancer of the times. Ahora cuando yo volví a bailar, me encontré con un amigo en Caseros. And when I came back to dance, I encountered an old friend of mine in Caseros, Gran bailarín de Milonga, a great dancer of Milonga. que él me enseñó a poner el cuerpo a And he él. helped me to put my body into the step. Espero que le guste. Luego le voy a dar otras indicaciones que le hacemos de un lado o de otro, que la dama lo hace, que la dama no lo hace, que yo lo hago, que yo no lo hago. I hope that you like it, and we'll show you a lot of variations where we do things together and where she does things by herself. A medida que lo desarrollemos este paso, le voy a ir dando indicaciones. And as we go showing you this step, I'll give you the indication. Gracias. Ahora la dama va a explicar lo que hace también en esta corridita. Es sencillo, pero bueno. And now my lady will explain what the woman does in this step. Sí, aquí la dama puede acoplarse al baile del caballero haciendo los mismos pasitos que él. Véanlo. Here the woman can enter into the dance of the man by repeating the same steps that he's doing, that he's dancing. Ahora yo no los voy a hacer la corridita, la va a hacer nada más que la dama, que combina todo perfecto la combinación. Observen, por favor. Now I will dance the step easily myself with no extra steps, and she can add the extra steps on her own. So you'll see that we have all possibilities. Ahora vamos a hacer la misma corridita que hicimos recién, pero cruzando los pies. Observen, por favor. Now we're going to do the same little corrida that we just did, only with our feet crossed or locked. Ahora les voy a mostrar la misma corridita, haciéndolo de un costado de la dama, de frente de la dama y del otro costado de la dama. Let's work with the same little corridita and show you how you can work with it from one side of my partner to in front of my partner to the other side of my partner. Ahora vamos a hacer la misma corridita sobre un solo lado, pero enroscando. So now we're going to do the same corridita, staying on the same side of our partner, but adding an enrosque or a twist. A lo mejor ustedes no me entienden bien cómo es el enrosque, pero yo en el momento que lo haga, le voy a decir, esto es el enrosque. Perhaps you don't understand what the enrosque is, but in the moment that I do it, I'll show you. Esto es el enrosque, ¿ves? Right there. Acá me enrosco otra Here's vez. another one.
Acá me enrosco Here's otra another vez. one. Acá me enrosco I otra have vez. another one. Acá me enrosco otra vez. ¿Ven? Nos enroscamos, la dama y el caballero se enroscan. And we can, Ahí no me enrosqué yo. see, we can both do an enrosque, but Coca is saying that she didn't do one. Ahora quieren mostrar con vos haciendo enrosque. Ahora, now they're going to show us the same step, and Coca will also do the enrosque. Ahora le voy a hacer bailando todas estas corriditas que les acabo de enseñar. Now I'm going to dance for you with music, and a demonstration of all of these little corridas that I've been showing you. Pero no se olviden de este detalle. Cada bailarín tiene que ponerle su sello, su personalidad, su emoción sobre todo. But don't forget this little detail, that every dancer has to put their own stamp on their dance, to bring their own emotion and their own feeling to it. Gracias. La música. Bueno, ya entiendo de que la caminada básica de la milonga ya se la mostré y bueno, espero de que ustedes las asimilen, que las aprendan. Now that I've showed you some of the easier part of the walking milonga, and we hope that you've assimilated it, Ahora vamos a hacer un par de figuras más fuertes, más picantes, más avanzadas. now we're going to show you a few figures that are stronger, they have more spice, they're a little bit more difficult, they're a little bit more advanced.
paso vamos a hacerlo en partes. So let's break this step down. Yo le voy a enseñar hasta la sentadita, después de ahí seguimos. Let's first look at the step up until the sentadita, the little sentado or the little sit. Ahora vamos a arrancar de la sentadita So now from the sentadita, para que ustedes vean cómo continúa este paso. Permíteme, por favor. so now he'd like to start from the sentada. Ahí, la sentadita tiene que estar la mujer apoyada en el pie. In the sentadita, En la pierna mía. the woman needs to be supported by my leg. We're touching here. Ahí está. Ahora fíjense, venimos en corridita para acá. So now we add the Sacamos o corrida, hacemos otra corridita. and we do it again, Volvemos otra vez. and we do it a third Después time. la llevo a ella allá y venimos en el salto. And then I bring her around the corner and we finish with a little jump. El salto solo es relativamente fácil. Claro. The salto by itself, the jump by itself is pretty easy. Fíjense, el salto es esto. Para la masa, pasa y vuelve. Lo que gusta del salto es que la dama entra justo y salta conmigo al mismo tiempo. What's nice about the jump is that we do it together at the same time. Observe, es fácil. ¿Ven? Vienen acá. Es como que caemos los dos juntos. It's like we fall, the two of us, together. Ahora les voy a mostrar a partir de la sentadita el otro terminación. So now, from the sentadita, the other ending. Ahí sentamos. Here we sit. Y nos largamos a hacer este juego. We make this little game, and we're out. Ahora les voy a mostrar una figura un poco más fuerte, Now I'd like to demonstrate a figure that's a little harder. que el hombre va girando derecha a izquierda, hace unas corriditas alrededor de la dama. And he goes making a turn around her, turning to his left and to his right, and then doing a little corredita as he goes around. Este paso es un poco difícil. Yo le voy a mostrar lo que hago yo bailando. This step is a little hard, so I'm going to show you what I do by myself. Primero voy adelante, después voy atrás. First I go forward, Después voy and then back. adelante, voy atrás And y I ahí go empiezo la forward and corridita. back. Here I start a little corredita. Siempre alrededor de la dama. Después hago Going 1, around her. 2, 3, la corridita. Then I do 3 steps 1, behind, 2, do another one 3, la corredita. corridita. 1, 2, 3, después amago y salgo. Then I do a little fake, and I'm out. Ahora con la dama. Ahora lo vamos a hacer otra vez con la dama, vamos a tratar de hacerlo lento, So now we'll do it again with the lady, but I'll try to do it slowly, para que ustedes puedan captar la esencia. so that you can capture the essence of the step. Acá voy adentro, ¿ven? Here I go inside, Y acá atrás. and here to the outside. La mujer va haciendo 8. She Acá does empiezo la forward corridita, ¿ven? Here I add the corrida. 1, Here I step 2, behind 3. myself. I add the corrida again. 1, 2, 3. Amago, And salgo. amago. And back to the basics. Ahora les voy a mostrar. Hay muchos bailarines lo hacen, dos tipos de cadenas. So now I'd like to show you something called a cadena, or a chain step, and many dancers do that. Así, ¿ves? Acá. O sea, con el pie derecho lo empuja. I Con push her la with my pierna right derecha foot. lo empuja. Ahora le voy a hacer la otra, que es con la otra pierna, con la pierna izquierda. And now there's another chain step that they do starting with the man's left foot.
Ahora, yo después de trabajar mucho, logré hermanar a las dos. Le doy el mando a la dama que hace de caballero. Les voy a mostrar. Más que hablar, After working on this figure for a long time, I arrived at a place where I was able to combine the 2 chain steps in 1 step. And in addition, I added a change of lead and follow with the dama, with the follower, where she takes the lead and then she gives it back to me. Ahora voy a hacer la misma figura, pero lo más lento posible, y le voy a ir explicando. So I'm going to do it slow and explain it to you. Acá hacemos la cadena empujando con la pierna derecha. ¿Ven? We're starting out with the first chain step. Ahora yo cambio y Here. empiezo con la pierna I izquierda. add a step and change legs. Ahora le doy el comando a la dama. Now I pass the lead Y to hace un my gancho. partner and she gives me a gancho twice. Otro gancho. Y ahí salimos. And here she gives it back to me, and we walk out. Ahora vamos a hacer una figura hasta llegar a la sentada. Después cada uno le va a dar la terminación que ya le indiqué en las dos pasos anteriores. So I'm going to show you a different figure that takes us to the sentadita, where you already have 2 alternate endings that we already showed. Esta es fácil. Acá la This is dama easy. se la empuja I let her go. y se junta allá y acá se sienta. I let her go. We come back together and we sit. Ahora les voy a enseñar otra figura que también se puede soltar a la dama, que ya se la enseñé yo de otra manera, pero más o menos es así. So here's another figure where we can let the woman go and turn. And I've already shown you the figure, but here it is with the release. Ahora, este mismo paso, In the same step, a dos personas que lo agarren bien, la mujer puede dar 2 giros. if 2 people really have it well, then the woman can do 2 turns. Observen, por favor. Watch, please. Ahora bailando le voy a enseñar le voy a mostrar estas 5 o 6 figuras que practicamos últimamente. So now dancing with music, I'd like to show you the last 5 or 6 figures that we tried to teach you.
llena de bondad y de canto, el violín su cantar, caja de su reír y un social su voz, ella es así. Al cantar quisiera yo pintar tu figura tan risueña, mujer porteña. Bueno, estamos acá con Manolo. We're here with Manolo. And ¿puedes decirnos un poquito cómo te salió esta milonga? I'm asking him how this milonga came about. Bueno, yo cuando era pibe, tendría 15, 16, 18 años. When I was a young man, I was 15 or 16 years old. Un gran bailarín hoy finado. Un gran bailarín que Hoy finado. A great dancer who is now passed away. Su nombre? Se llamaba Juan Carlos Jirafa. His name was Juan Carlos Jirafa. Él me enseñó los primeros pasos de milonga y He taught me my first steps in the milonga. bueno, después yo ya me casé, dejé de bailar un montón de años. I got married and I stopped dancing for many years. Después que me divorcié, After I was divorced, la mejor manera para comunicarme con la dama era bailando, teniéndola cerca. the best way for me to communicate with a woman was to dance with her. Bueno, y un día cualquiera, One day, se me ocurrió empezar a bailar la milonga, ir a buscar a mi computadora todo lo que tenía de aquel bien bailarín. I had the idea that I wanted to go out dancing again, so I started to look at my computer to see what I remembered. Y en Caseros hay otro muchacho que baila la milonga como la bailo yo. And I knew that there was another man who danced the milonga in the same style as me. Gran bailarín, el Negro Teta. And he's also another great dancer. His name was El Negro Teta. Y empecé a practicar en mi casa. And I started to practice in my house. Y como no llegaba a los compases, entonces me hice una... But I wasn't able to really do the steps in the timing that I wanted. Me hice 2 pulseras de 1 kilo cada una para poner en las piernas. So they made me weights to put on my ankles of 1 kilo or 2 pounds for each ankle. Y empecé a practicar en mi casa, practicar y So I practiced in my house and I practiced and I practiced. después me encontré con Coca que me ayudó mucho. And then I met Coca, who helped me a lot. Empezamos con ella otra vez, empezamos a sacar cosas, a hacer cosas lindas. And we started to practice together and we started to find really nice things together. Y a alguien se le ocurrió de ir a dar una exhibición y fuimos. And then we went and gave our first exhibition. Después bailamos en el Teatro San Martín, And then we had a chance to dance in the San Martin Theater. ganamos concursos. And we've won competitions. Después yo me fui a bailar a Francia, a Italia. And I've been to France and to Italy. Después cuando volví ya no bailé con Coca. And then when I came back, for a while I didn't dance with Coca. Y nos encontramos a fines del 96. And we met again at the end of 96. Y participamos en un concurso de tango que lo ganamos. And we won a competition of tango, not milonga. Y después los primeros días de enero del 97 había un concurso de milonga en Club Juvenil. And then in the first days of 97, there was a competition in the Club Juvenil Acá en la calle Corrientes, acá en la capital federal. in the capital. Bueno, salimos primero And we won. y fuimos a dar más exhibiciones, bailamos en la galería del tango, bailamos... And since then, we've been dancing many other exhibitions. ¿Qué es que hace la milonga distinta del tango? What is there different about the milonga from the tango? A mí me gusta porque yo soy hijo de andaluz, entonces me gusta porque la milonga es alegre. I like it because I'm a child of Andalusia, and it's a happy dance, the milonga. Es una manera de expresarse, el cuerpo baila todo el cuerpo, no solo los pies. Y It's me a encanta. form of expressing yourself with your body. Your whole body dances, not just your feet. I love it. Bueno, y acá llegamos. And that's the way that we got to where we are. ¿Qué consejo tienes vos para bailarines nuevos que quieren bailar la milonga? What advice do you have for young dancers who want to learn the milonga? Y primero que le guste mucho, The first thing is that you have to like it a lot. que le guste y después
expresarse. And then to express yourself. Tiene que bailar todo el cuerpo. You have to move all your body. Todos dicen que pasa por la cabeza, pero si no pasa por el corazón, los pies son tontos. Everybody says that it passes through your head, but if it doesn't pass through your heart, then your feet are stupid. A mí me cuesta, por ejemplo, bailar 2 milongas iguales. It's No hard puedo. for me to dance 2 milongas the same way. I can't. Porque hay veces que uno siente de una manera y le brota y uno se lo manda a los pies y ahí sale. You feel it in a certain way, you send it to your feet, and that's how it comes out. Y vuelvo a insistir, compás y la compañera. La compañera es un elevado porcentaje de la danza esta tan hermosa. And I want to return to insist that it's the compás and the compañera, the beat of the music and the partner that you dance with. Without those things, you can't dance, and the partner is a huge part of making it happen. Parque Patricio, querido rincón porteño, barriada de mis ensueños, refugio de mi niñez. El progreso te ha cambiado con su rara arquitectura, llevándose la hermosura que tuvo tu sencillez. Cuánta noche de alegría, al son de una serenata, en tu casita de lata se vio encender el farol, y al sonar de las vihuelas el taita rompe acento y varaba su lamento sintiéndose fallado.